Panie. Niech król już Ciebie wstanie. Wróci król, hop, hop, ważne wieści przynoszę. Co proszę? Powiadam, ważna sprawa, powróci młody książę. Syn wrócił? Daję słowo. Słyszysz, żono królową? Syn wrócił? Nareszcie! Witaj go, niech się tu zjawi. Widziano go na placu, witali go dworzanie, dziwię tutaj stanie. Niech strzela armata na cztery strony świata, szykujcie ucztę włóczną, niech się tu goście zjadą i niech trębacze grają. Jeszcze chwileczkę. Powiedz kucharzowi, żeby upiekł makowiec na 2000 gości. Złocia wejdu gości. Wedle rozkazu, śpieszę się, lecę, zajechał w karoce. Chodź, niech cię przywita. Pokaż się, syn. Widzę, że ci podróż służy. Jak było ci w podróży? Opowiedz. Ojcze, matko, podróż minęła mi gładko. Byłem w zamorskim kraju i państwie podlataju. I dzisiaj w rodzinne strony wracam bez narzeczonej. To martwi, synu. Czy mało jest księżniczek? Mów, dlaczego tak się stało? Księżniczek dużo bywa, lecz która jest prawdziwa? Czy ta codziennie do ochoty jada lody? Czy ta, co w morzu pływa? Czy ta, co kwiaty zrywa? Która jest prawdziwa? Z tym, synu, bywa różnie. Królu i ojcze, chcę mu polać. Nie martw się, synu, dziś uczta się odbędzie. Wydałem już orędzie. Na ucztę przyjeżdżają panny i księżniczki. Spośród nich wybierzesz prawdziwą jak żywą. Odpocznij do wieczora, a kiedy przyjdzie pora, licz na mnie. Przybyła złotą karocą na królewskie przyjęcie. A co ma być, to będzie. Już 500 było księżniczek. Odwajkować, następną wprowadź. Księżniczka srebrna chmurka. Jestem 16 córką 17 księcia. Nie chodzę na przyjęcia, na uczty i na bale. Chcę wrócić do mych lalek, miłych mych siostrzyczek, takich jak ja, księżniczek. Ona jest jeszcze mała, na pewno wypłakała. A prawdziwa księżniczka, za mnie nie szpecie liczka. Nie wiem. Księżniczka matce panu. Najjaśniejszemu panu jest znana moja matka, księżniczka, małolatka, a ja zostaw księżną, damą być zawężną. O nie, nie chcemy tak cukierkowej damy. Księżniczka 5 sosen. Wygląda na prawdziwą. Lecz ja wyznaję szczerze, w prawdziwość jej nie wierzę. Księżniczka wędrowniczka w czerwonych rękawiczkach. Księżniczka
Boże, o świecie wędrowałam, wzdychałam, rozmyślałam i wierzę, że za najście da mi największe szczęście. Kto mnie za żonę pojmie, będzie mógł żyć spokojnie. Prawdziwa czy fałszywa? Mama, nie widzę. Księżniczka zwinnonóżka tańcząca na paluszkach. Najmiłościwszy Panie, przychodzę na wezwanie. Jestem zwierna i zwierna, tańczę dni i noce. Kto schwyta moją postać, może mężem zostać. Nie, to jest nieprawdziwe. Królu, sala jest całkiem pusta, już nie ma księżniczek. A, trudno, rzecznik matma, już idź, każ gasić światła. Wysnęło się, będzie burza. Każ pozamykać bramy, a nas pozostaw sam. Patrzcie, co się dzieje. Brzmi, błyska się, też szleje. Szyby góle nie mogną. Trzeba zasłonić wszystko. Chodźcie tu, moi mili, ktoś tam pod bramą stoi. Chodźcie na spójrzcie włosa, też śmiega po jej włosach. Przecież jest księżniczka, trzeba ją wpuścić w jedno. Księżniczka? Pasiu, weź latarnię i leć na schody. Jest ładna czy młoda? Miłego, miłego gościa mamy. Ja jestem Filipanka. Twój pałac mam daleko, za górą i za rzeką. Wyjechałam przez lasy, o szpęko u kolasy. Wyszłam podczas burzy, a pantofelek zostawiłam w kałuży. Przychodzę na wezwanie, najjaśniejszy panie. Witamy cię, Pirli Matko. Idź z paniem i przebierz się. Potem wróć. Czekamy. Prawdziwa czy fałszywa? Dowiemy się już niebawem. Potrzebne mi panny służebne. Wnieście tu łoże to ze słoniowej kości dla honorowych gości. Przynieście materaców 8, 10 pierzyk poduszki, a z piwniczego lochu przynieście mi ziarnko grochu. Dajcie tu ziarnko grochu, a teraz kładźcie pościel. Równo, równiutko, trzeba wygładzić ręką. Jasieczek. Gotowe, idźcie spać. Dobrej nocy. Wykaże próbą. Gdzieś śniłeś tylu o księżniczce na grochu?
Przychodzę na wezwanie w najjaśniejszy panie. Witamy cię. Czemu jesteś taka blada? Czy źle spałaś? Ach, nie zmrużyłam oka, choć noc była głęboka. Poleżałam, nie kłamie, na rzecz twarde gatkami. Mam ciało w zimach całe, okropnie obolałe. No z taką, proszę wierzyć, nie każdy mógłby drżyć. Spójrz, synu, oto ona, wyśniona narzeczona. Grochu ziarenko było dla niej udręką. Księżniczko, jedyna prawdziwa, bądź żoną mego syna. Królu, panie, jak rzekłeś, tak się stanie. Ja przecież kocham księcia. Niech lud mu się weseli, niech bije 1000 dzwonów i niech rębacze grają. Królu, jestem szczęśliwa. A ziarenko grochu weźcie spod mierzyny i jego w skarbcu leży, w mojej szkatule. Tak zawsze robią króle. Pełno dół, przez czerwone światła gorzki stół.